Be'ezrat Hashem, là maintenant on va faire un peu de Tomer Devora du Ramak, Rabbeinu Moshe Cordovero, qui était à l'époque du Harizal, du Bet Yosef, de Rabbi El-Sheikh Kadosh, à l'époque de Rabbi Shlomo El-Kabes qui a écrit les Chadodis. C'était l'époque, là, les Dordéa, ils appelaient ça. Une époque de tous les grands Chachamim qui étaient à l'époque. Il y avait le Ramak, au Esped du Ramak, le Harizal, il a dit ça c'est un homme qui est mort sans faute. Il n'a pas fauté. C'est un homme qui n'a pas fauté. Il ne casse pas la tête. Comment ils ont su où l'enterrer pendant la Levaya, le Ramak, il a dit, vous inquiétez pas, celui qui va voir une nuée de feu là où je dois être enterré, c'est lui mon successeur. Et donc, rien que faites la Levaya, ça va s'arranger tout seul. Il est mort assez jeune, à 40 ans, à peu près. Je ne sais pas si c'est Medouya qui précis, mais il est mort jeune, ouais. Ouais, à 40, ouais, un truc comme ça. Et donc, pendant la Levaya, le Harizal, il a vu la nuée de feu. Il a demandé, est-ce que quelqu'un voit quelque chose? Personne dit, à part il y avait un jeune, il a dit, ouais, moi je vois une nuée de feu qui va depuis la tombe jusqu'en haut. Et donc il a dit que c'est exactement ça. Donc là, il faut l'enterrer ici. Et c'est comme ça qu'ils ont su l'enterrer. Et la Gemara incroyable, la Gemara dans Ktubot. Donc Ktubot, elle dit que c'est directement là-bas. Direct. Quand il y a la nuée de feu, de là où l'homme il doit faire enterrer, c'est direct au Lamaba. Il n'y a même pas d'intermédiaire. Il n'y a même pas d'intermédiaire direct. En tout cas, c'est Mamash direct au Lamaba et c'est ça qu'il a dit pendant le Esped. Il a dit que c'est un homme qui n'a jamais fauté. Jamais fauté. Et il dit que la mitzvah que l'homme il fait dans ce monde, porachat ve'ola, elle s'envole et elle monte, ou bokaat, elle va dépasser tout, ad un tachlit, venichnas lifanav, chez le Boré Olam. C'est-à-dire qu'elle va Bekitsour, la mitzvah que tu fais dans ce monde, elle va tout traverser pour arriver devant Akadosh Baruch Hu. C'est Rabbeinu Moshe Cordovero. Et si tu fais le calcul, combien elle doit monter? Des milliers d'années. Par exemple, il te dit, parce que la Gemara dans Chagiga a dit de la terre jusqu'au premier ciel, 500 ans. Chamesh Mochana, Mia Aretz, la Rakia Rishon, Chamesh Mochana, Alicha, la Agia Lisham, pour arriver là-bas. Mipo, Imata Rote la Lechet Be'alicha, la Rakia Rishona. Chamesh Mochana, 500 ans, pour arriver au premier ciel. À Ovi, chez la Rakia, maintenant il y en a 7 comme ça, avec les espaces. Tu arrives à 7000 ans. Maintenant, la Yetzira, dans 7000 ans. En tout cas, tout ça, la mitzvah, pour arriver à la mitzvah en haut. En une fraction de seconde, combien ça monte. En tout cas, alors comme c'est Bezrat Hashem ce soir, c'est la Iloula du Ramak. Donc on va étudier un peu de Tomer Devora. Tomer Devora dans le premier chapitre. Azomer Kacha. Ha-adam ra'ushi dame lekono ve'azie besod atzura Eliona tselem dmut. Donc l'homme il est composé de spiritualité, s'appelle tsura, et de matière, c'est le corps. Azou tsura ve tselem tsura ve chomer. Sheilu yedume begufo velo bepeulot. Si maintenant l'homme il va ressembler au créateur avec son corps, c'est-à-dire avec la matière, et pas par rapport à ses midot, pas par la spiritualité qu'il a, rien que par son corps, il te dit Areu marziv. Donc il va, en deux mots, l'arzava c'est une déception. Il va décevoir la partie spirituelle. Ils vont dire celui-là, il a un côté spirituel parce qu'il a une tsura, c'est un juif, mais ses actions sont très mauvaises. C'est pas dans le corps, c'est dans les midot. Et Ok. שערי עיקר הצלם והדמות העליון היא פעולותיו. כי אני עושה אוניברסל, כאילו שיהיה לכולם. שערי עיקר הצלם, אז עיקר הצלם והדמות, אומר העליון, היא בפעולותיו.
Alors comment tu vas ressembler maintenant à ton créateur par rapport à ta partie spirituelle? Imadam, Rochev, Shuidame, la boré en l'amra kalede agouf, Omer Zarzava la tselem. Zarzava la chelek aruchani. C'est une déception pour le tselem, pour la partie spirituelle. Uma yo'ilo heyoto katsura, ha'elyona demut tavnit evarav, uba pe'ulot lo yidame lekono. À quoi ça sert qu'il a le tselem, qu'il a cette spiritualité, mais il ne ressent pas son créateur? אז מה זה שווה? יש לו את הצורה, אבל הוא לא מדמה לקונו, על ידי הפעולות. לפיכך ראוי שידמה אל פעולות הכתר, שהן 13 מידות של הרחמים העליונים. אז הוא אומר, הוא צריך להידמות ליג מידות. Donc il doit ressembler à son créateur par les 13 attributs qu'on a dans El Rachum Vechanun, etc. et qui sont Mi'el Kamocha, dans Micha Morashti. Ou les Rachav les Faret Achaka, Mi'el Kamocha. Mi'el Kamocha, c'est les 13 attributs. Ils sont en parallèle direct avec ceux de Moshe Rabbeinu, El Rachum Vechanun. C'est Makbil, les Moshe Rabbeinu. Avec un Moshe Rabbeinu, c'est comme on dit pour la Sphira, c'est le Kli. Et la lumière, c'est Mi'el Kamocha. Akli, c'est El Rachum Vechanun, Ve'or, c'est Mi'el Kamocha. אומר לפיכך ראוי שידמה אל פעולות הכתר שהם 13 מידות של הרחמים העליונים ורמוזות בסוד הפסוקים מיאל כמוך נושא עוון ועובר על פשע. C'est les psukim de מיכה המורשתי ועובר על פשע לשארית נחלתו לא חזיק לעד אפו כי חפץ חסד הוא ישוב ירחמנו יכבוש עוונותינו ויתשליך במסוליותיהם כל חטאותם תיתן אמת ליעקב חסד לאברהם אשר נשבעת על אבותינו מקדם עד כאן 13 מידות שכתובות במיכה מורשתי. Voilà les 13 attributs qui sont écrits dans Micha, dans le Navi Micha, qui sont en parallèle direct avec ceux de Moshe Rabbeinu. C'est Makbil l'Elou shel Moshe Rabbeinu. Imken, donc, Raoui she timatsena bo 13 midot. C'est-à-dire que l'homme, il doit avoir en lui, il doit agir avec ces 13 midot. Adam, צריך שיהיה בו את כל 13 מידות האלו. והוא צריך לנהוג על פיהם. ואז הוא מדמה לקונו. אם לא, הוא לא מדמה לקונו. C'est comment il va ressembler à son créateur. S'il va agir et réagir avec ces midot-là, avec ces traits de caractère-là. ועכשיו נפרש אותם הפעולות 13 שראוי שתהיינה בו. אז הנה הרמ"ג, maintenant il va nous expliquer, il va nous donner maintenant qu'est-ce que l'homme il doit faire. עכשיו הוא הולך לפרט אותם. הראשון, le premier, מיאל כמוך שהוא מקביל לאל. נכון? Le premier c'est מיאל כמוך, c'est dans ceux de Moshe Rabbeinu, c'est El. מורה על היות הקדוש ברוך הוא מלך נעלב. Ça montre que הקדוש ברוך הוא c'est un roi נעלב. זה לא כל כך יפה, לא? מלך נעלב, עלוב. J'ai expliqué cette nuit que Oui. le L, Oui. c'est le Shem 21 qui est V des Otiotes. Oui, c'est le 31. Shem Kassa. Non, c'est de Sag, pardon, pas Kassa, Sag. Le L, c'est la pnimiou de Sag. Ah, bah, non, c'est plus du tout le 21. Ouais, non, c'est le. Hein? Le 21 plus les dilettes. Comme ça, j'ai entendu. Oui, ok, tu as raison. C'est une autre prina, oui, tu as raison. Dans le 31, ouais, il y a plusieurs prinas. C'est Shem Kassa. Tu as raison. Ouais, je viens de me rappeler maintenant, tu as raison. Il y a 3, ouais, il y a plusieurs, oui. Il y a la pnimiou de Sag, c'est 31, il y a le, ok, c'est Dergamo. Tu as le 21 plus 10, ça fait 31, ok, ça marche. Zmazé Omer. Tout à l'heure, la guide, j'ai Melech Alouv. Vous avez fait? C'est beau? Quelqu'un Alouv, c'est quelqu'un de dédaignant, comme un comment tu parles d'un, pas un mendiant, celui-là qui est dans la rue là, homeless. SDF. Hein? SDF. C'est quoi SDF? C'est un Rachid Devot? Hein? Ils sont dans la rue. Ceux qui sont dans la rue, voilà. Ça c'est Alouv. Ou bien, pas dans la rue, mais il est Alouv, il est le contraire de qu'il a l'air bien, quoi, le contraire. Alouv, c'est ça que ça veut dire Alouv. Alors pourquoi? Lama. Sovel Elbon, il supporte les hontes. Il supporte quand quelqu'un on lui fait honte en public, comment on appelle ça? Il supporte les bisionotes. Donne-moi le mot pour le bisayon en français, comment tu aurais dit? L'expression,
באמת, הוא סובל את הביזיונות, הוא סובל את העלבונות. תראה למה. למה הוא סובל את זה? La honte. Oui, La honte. il supporte les hontes. La honte. On lui fait honte, il supporte. On va voir tout de suite pourquoi. Lama. תראה מה הוא אומר. מה שלא יכילהו רעיון. אתה לא יכול להכיל בראש הקטן שלנו, אי אפשר להכיל את זה, זה רעיון. רעיון זה הכוונה שכל. אי אפשר להכיל את זה. מכל רעיון. אל מסתתר, נכון? זה רעיון. Donc il te dit, se dire ça, tu ne peux pas comprendre dans ta tête, tu ne peux pas le comprendre. Il te dit, arrête, en davar nistar, me'ashgachato beli safek. Rien n'est caché. Rien n'est caché de lui. Shum davar lo nistar. Ça c'est premièrement. Davar rishon, נכון? ועוד, אין רגע שלא יהיה אדם ניזון ומתקיים מכוח עליון השופע עליו. אתה בוא תראה למה הוא עלו וכולי למה, pourquoi? Il n'y a pas une seconde où tu n'es pas nourri par la השגחה et par la force divine. אין רגע אחד שאתה לא מקבל מזונות, הכוונה כוח מעליון, הכוונה מהקדוש ברוך הוא. אין רגע אחד, שנייה אחת אין, שהוא שופע עליך. אם זה פרנסה, אם זה בריאות, אם זה חיים, אם זה ילדים, הכל. Tu donnes la parnassa, la brioute, les enfants, tout ce que tu veux. והרי תמצא שמעולם לא חטא אדם נגדו, שלא יהיו באותו הרגע ממש שופע שפע קיומו ותנועת איבריו. ואם היות האדם חוטא בכוח ההוא, לא מנעו ממנו כלל, אלא סובל הקדוש ברוך הוא עלבון כזה להיות משפיע בו כוח ותנועות איבריו. והוא מוציא אותו כוח באותו רגע בחטא ועוון, ומכעיס הקדוש ברוך הוא סובל. תראה, regarde ce qu'il dit. Au moment où tu es en train de fauter, il est en train de te donner la vie. Et il accepte. Il supporte. ברגע שאדם חוטא, הוא מקבל עכשיו חיים ממי? מהקדוש ברוך הוא. והוא סובל. אומר, כל זה אתה צריך גם כן לדמות אליו. הבנת מה אני אומר? צועקים עליך, ואתה למשל, במיוחד שאדם אתה משפיע. יש כלל בחיים, il y a une généralité dans la vie. À qui tu fais le plus de bien, il te rend le plus de mal. C'est fort ou pas? תשמע טוב. יש כלל בחיים, למי שאתה עושה הכי טוב, הוא מחזיר לך רע. זה ברור. Tu veux que je te dise, un jour mon רב, פעם אחת הרב שלי אמר לי, הרב שלי שיקר עליי. Mon maître, il m'a menti. Mon rave, il dit que son maître l'a menti, il lui a menti. Pourquoi ton maître, il t'a menti? למה הוא שיקר עליך? הוא אמר לי, אתה עושה טובות לאנשים, מחזירים לך אבנים. אז למה הוא שיקר לך? כי הם מחזירים סלעים, לא אבנים. Il dit parce qu'il m'a dit que quand tu fais du bien à quelqu'un, il te rend des pierres. Je dis, ok, alors pourquoi il t'a menti? Parce qu'ils ne me rendent pas des pierres, ils me rendent des rochers. אומר, ולא תאמר שאינו פעם החתם סופר, היה אחד עשה לו רע. הוא אומר, אני לא מבין, איזה טוב עשיתי לו, שהוא מחזיר לי רע ככה. Le Khatam Sofer, un jour, il y a quelqu'un, il lui a fait beaucoup de mal. Alors le Khatam Sofer, il dit, je ne comprends pas, quel bien je lui ai fait qui me rend ce mal? Et maintenant, ma קורה פה. זה גם הפוך, מי שעושה לו רע, הוא מחזיר לך בטוב? לא, זה שהוא רוצה שתעשה ככה, כן. מה זה הפוך? זה הקדוש ברוך הוא. עושים לו רע, מחזיר טוב. הוא רוצה שתתנהג ככה. Tu as compris ce qu'il a dit? C'est beau, חזק וברור. זה בדיוק, כל מי אל כמוך זה. זה המשפט שאמרת. זה מי אל כמוך. חזק וברור. Tu as compris ce qu'il a dit? Il a dit, attends, mais le contraire aussi. Quelqu'un, il te fait du mal, tu lui rends du bien. Je lui dis, mais c'est exactement ce qu'il veut que tu fasses. C'est ça le mi-el kamocha. C'est ça le el. Mi-el kamocha. Qui est el, c'est ça, c'est celui-là. Que quelqu'un qui te fait du mal, tu lui rends du bien. Zé mi-el kamocha. Osim lechara tarzir tov. Ah. C'est chazak ou לא? איך אתה אומר, כי גחלים אתה חוטא, כאילו אתה מה... כאילו, לא, זה טוב, זה הפוך. גחלים שאתה מדליק את האש. ולא תאמר שאינו יכול למנוע ממנו הטוב ההוא. חס וחלילה. אל תגיד שהקדוש ברוך הוא לא יכול לעצור את הטוב.
Share bekoro berega mekememre. Leyabesh yadav viraglav. Omer ki en she'asa le Yerovram. Comme il a fait à Yarovam, il raconte le Melachim Aleph, il raconte que Yarovam, il a levé sa main contre le Navi. Iddo un Navi, il a levé sa main contre le Navi, et sa main, elle est restée paralysée en l'air. Donc tu vois qu'il peut l'arrêter, l'homme, il peut l'arrêter tout de suite. Mais qui est assez pour Yarovam? Shuirim et Yado neged anave, Iddo anave, והיד שלו נשאר באוויר, של ירבעם, כי הוא הרים את זה על הנביא. אתה רואה שהוא יכול לעצור את האדם במקום, il peut l'arrêter l'homme sur l'endroit, sur le coup. אז אל תגיד שהקדוש ברוך הוא לא יכול לעצור אותו. ועם כל זה שהכוח בידו להחזיר, הכוח הנשפע ההוא, והיה לו לומר כיוון שאתה חוטא נגדי, אומר תחטא בשלך ולא בשלי. הקדוש ברוך הוא יכול להגיד את זה. תעשה בשלך, לא בשלי. הקדוש ברוך הוא peut dire, attends, tu veux fauter? Fais avec tes forces, pas avec moi. Il peut l'arrêter. Il ne le fait pas. Ou l'on il l'arrête pas. Et le dit, Velo mi peneze mana'to mina adam, velo savar elbon. Vishpi akoach, ve'etiv la adam tuvo. Areze elbon vesav lanut, ma shelo yesupar. T'achol le sha'er, mazé. Tu peux comprendre un peu ce elbon, cette honte, cette patience. T'achol lisbol. T'achol le ta'er, tu peux imaginer un peu. Tu peux imaginer un peu cette patience et cette honte qu'Akadosh Baruch Hu reçoit. Et il continue à te donner la vie. Et il continue. Il te dit Ve'alze korim mal'achei hasharet l'Akadosh Baruch Hu melech aluv. C'est katuv beperkei echalot. Pirkei echalot dit c'est melech aluv. Ve'ainu omro mi el kamocha. C'est mi el kamocha. Ata el ba'al chesed ametiv. C'est ça. Maintenant on va expliquer c'est quoi mi el kamocha. Ken Ataiti Bartov. Ken Doron, Botiri Mazemi El Kamocha. Ma pirouche. C'est quoi le pirouche de Miel Kamocha? Miel Kamocha Kavana Ata El Baal Chesed Ametiv. C'est toi, le créateur, qui est la bonté qui donne gratuitement. À El, à Chesed, Baal Chesed Vametiv. El Baal Koach Limkom Vele Esof et Shelcha. C'est la divinité qui a la force de faire la vengeance et de réunir ce qui lui appartient. Veim kolze, avec tout ça, il a toute la force dans la main. Avec toute cette force qu'il a dans la main, kol hakochot yeshlo, ma הוא עושה? ואם כל זה אתה סובל ונעלב עד ישוב בתשובה. Il prend patience, il se retient, comment il dit ça, il sovel, il souffre, hein? Il supporte jusqu'à que l'homme il fait tchouva. Arezu mida shetzarich adam litnaeg bar etzoni asavlanut וכן היותו נעלב אפילו למדרגה זו ועם כל זה לא יאסוף טובתו מן המקבל. זאת אומרת הקדוש ברוך הוא כביכול, אם אתה רוצה להידמות אליו כמו שהוא התחיל. איך הוא התחיל? האדם ראוי שידמה לקונו. אתה רוצה להידמות מיל כמוך? תסבול. עושים לך רע, תסבול. sinon tu ressens pas. אם לא, אתה לא דומה לקדוש ברוך הוא. sinon tu ressens pas הקדוש ברוך הוא. זה נקרא להידמות לקונו. חזק או לא? זה הראשון. זה מיל כמוך. השני, מה זה השני? השני נושא עוון. אל רחום. זה רחום. זה רחום. מה אתה אומר? מקבל את זה באהבה? באהבה זה פשיטה. גם האיסורים אתה מקבל באהבה. זה ודאי באהבה. אבל חוץ מזה שזה באהבה, בסבלנות, ואתה לא, אין לך פסיק של אבמינה להחזיר רע. J'ai compris ta question. Je dis, est-ce que tu reçois ça en joie? Bien sûr, tu reçois en joie. Tu dois Bessimra, c'est Hachem qui te donne, c'est Hachem. Mais tu n'as même pas une fraction de seconde de pensée que tu vas lui rendre du mal sur le mal qu'il t'a fait. Et Vatamam Douba, c'est malach, là. Attends, c'est un ange. Il te dit, voilà, si tu veux ressembler à Kadosh Baruch Hu, c'est ça. Voilà, c'est ça que tu dois faire pour ressembler à Kadosh Baruch Hu. Baruch, Ata Adonai. אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. עכשיו le deuxième, c'est quoi le deuxième? מה זה השני? נושא עוון זה רחום. והרי זה גדול מהקודם, שהרי לא יעשה אדם עוון שלא יברא משחית, כדתנן העובר עבירה אחת קונה לו קטגור אחד. Maintenant il te dit le deuxième il est encore plus grand que le premier. זה עוד יותר גדול מהראשון. למה?
Qu'Adam chote boré mashrit. Celui-là qui faute, il va créer un ange accusateur. Ve'are auto catégor omed lifna kadosh baruch hu ve'omer ploni asaani. Maintenant, cet ange accusateur se met devant Kadosh Baruch Hu, il lui dit voilà, cet homme-là, il m'a créé. Auto catégor omed lifna kadosh baruch hu omer ine Adam hazeh baraoti. Ve'en bria mitkayemet ba'olam ela b'shif'o shel HaKadosh Baruch Hu. Ve'are ha'mashchit hazeh omed lefanav ubame mitkayem. הדין נותן שאומר הקדוש ברוך הוא אין ניזן משחיתים ילך אצל מי שעשאו ויתפרנס ממנו והיה משחית יורד מיד ונוטל נשמתו או קורתו או נענש עליו כפי עונשו עד שיתבטל המשחית ההוא ואין הקדוש ברוך הוא עושה כן. זאת אומרת שהפשטות הוא מה אתה רוצה ממני אומר הקדוש ברוך הוא למשחית ילך אליו, נכון? אם היה עושה את זה הוא היה הורג את האדם. הקדוש ברוך הוא לא עושה את זה. C'est-à-dire en fait, l'ange accusateur qui vient de voir Kadosh Baruch Hu, Kadosh Baruch Hu, il devrait lui dire, c'est pas moi qui t'a créé, va chez celui qui t'a créé, débrouille-toi avec lui. L'ange accusateur, il vient, il peut le tuer. Kadosh Baruch Hu, il l'envoie pas. Kadosh Baruch Hu, il va supporter l'ange accusateur. Il va le nourrir pour ne pas qu'il retourne chez l'homme. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יטפל בקטגור הזה כדי שלא יחזור לאדם. אלא נושא וסובל העוון. וכמו שהוא זן העולם כולו, זן ומפרנס המשחית הזה. הקדוש ברוך הוא זן את המשחית הזה. נתן לו משחית, כן, ולא אין בעיה, אני אטפל בך, בוא, תיכנס. בבקשה, תיכנס, מכניס אותו לבית. Il le fait rentrer chez lui, הקדוש ברוך הוא, il lui dit, je m'occupe de toi, il n'y a pas de problème. יאללה, תיכנס. כדי שהוא לא יחזור לאדם ויהרוג אותו. Tu as compris, pour ne pas qu'il retourne chez l'homme, il va le tuer. עד שיהיה אחד משלושה דברים, אומר, עד, הקדוש ברוך הוא סבלן עם הקטגור הזה, עכשיו הוא מפרנס את הקטגור. Maintenant, il est en train de nourrir l'ange accusateur. Jusqu'à trois possibilités. עד שלושה אפשרויות. מה זה? C'est quoi les trois possibilités? או ישוב החוטא בתשובה ויחלו ויבטלו בסיגופיו. Il va faire tchouva l'homme, il va annuler l'ange accusateur par ça peut être des sigoufim, ça peut être des mitzvot qu'il a fait, ça peut être beaucoup de possibilités. זאת אומרת, עד שאדם חוזר בתשובה, או סיגופים, או מצוות וכולי, יבטל את הקטגור. או יבטלהו שופט צדק בייסורים ומיתה. וביאה הקדוש ברוך הוא יבא l'annuler. הקדוש ברוך הוא יבטל אותו בגלל שהוא חזר בתשובה. Deuxième possibilité, השלישי, או ילך בגיהינם ושם יפרע חובו. או שאדם הולך לגיהינם, ישלם את החוב שלו, ונגמר הסיפור, והולך לגן עדן. Que l'homme il va au Gehinam, il va payer pour ça parce qu'il a créé cet ange accusateur, mais c'est tout. Ve'aynu shamar Caïn, Mama Caïn, Gadol avoni mineso, shepirshu rabotenu zichron vracha. Chachamim amru bamidrash tanchuma. C'est quoi grand est ma faute que je peux supporter. Et qu'est-ce qu'ils ont dit Chachamim dans le midrash? Kol haolam kulo ata sovel. Omer Caïn la Kadosh Baruch Hu. Caïn il dit à Kadosh Baruch Hu quoi? Tout le monde, tu arrives à les supporter. Yirtze zanu parnes ve'avoni kaved shen ata yachol lesoblo. Omer ma ve'avon sheli ata kol ha'olam ata sovel. Magia lo magia אתה נותן לאכול. אבל את העוון שלי אתה לא יכול. Tout le monde tu donnes la nourriture, mais ma faute à moi tu peux pas supporter. Pirouche les parnesso ad she'ashuva etaken. C'est-à-dire, occupe-toi de lui maintenant jusqu'à que je fais la tchouva. Et je vais réparer. Jusqu'à que je vais réparer ma faute. Imken arezu midat savlanut gedola shiazun vifarnes bria ra'a shebara chote ad shiashuv. Tu as compris un peu là l'idée? הבנת את הדרגה הזו? את הדרגה הזו של סבלנות שהוא זן בריאה רעה שהחוטא ברא כדי לא לחלות את החוטא. שיחכה, הוא מחכה בסבלנות שיחזור בתשובה. Il va nourrir une créature mauvaise pour patienter qu'il fasse tchouva à celui qui a fauté. Yilmod, maintenant, qu'est-ce qu'il doit apprendre de l'homme de ça? Qu'est-ce qu'il doit apprendre de ça? Yilmod Adam kama tzarich shiye savlan lisbol ol chavero vera'otav hashera. Mipo tilmad, ti savlanut, ou asa arbe ra'a chaver. אז תלמד מהמידה הזו גם אתה. t'es savlan. C'est-à-dire que maintenant ton prochain il t'a fait beaucoup de mal. Apprendre de cette mida là d'être patient jusqu'à qu'il fasse tchouva.
עד שיעור כזה שעדיין רעתו קיימת שחתן נגדו. והוא יסבול עד שיתקן חברו או עד שיתבטל מאליו וכיוצא. C'est-à-dire que l'homme il doit prendre patience jusqu'à que son copain, que son ami va faire tchouva, ou bien jusqu'à qu'il s'annule, ça va s'annuler, ou que son ami il quitte la ville, ou que son ami je sais pas où est-ce qu'il va aller, et donc Mishamaim ça va s'annuler. El Rachum, maintenant El Rachum ve Chanoun. Ça c'est Chanoun. Voilà, on a fait le 2. Ok, maintenant on fait le B'siyata Dishmaya, Naseo Dechad ou Katsar. C'est quoi le 3 Verover al Pesha ve Chanoun? Il te dit Mizu Mida Gedola, Shari'en Mechila al Yede Shaliach, et là al Yado Mamash Shel HaKadosh Baruch Hu Kedirtiv, Ke'imecha Selicha. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא לא יכול לסלוח על ידי שליח. הקדוש ברוך הוא ne peut pas te pardonner par un messager, par un envoyé, par un ange. Non, c'est lui qui a la mechila. הקדוש ברוך הוא בעצמו צריך למחול. C'est הקדוש ברוך הוא qui doit faire la mechila. Il te dit, ומה היא הסליחה? שהוא רוחץ העוון כדכתיב. מה זה הסליחה? C'est quoi le pardon d'Akadosh Baruch Hu? Nettoyer la faute. לרחוץ את העוון. זה המחילה של הקדוש ברוך הוא. אם רחץ השם את צואת בנו, אומר ציון, נכון? בנות ציון, פרדון. אם רחץ השם את צואת בנות ציון, זאת אומרת שהוא רחץ את העוון של בנות ציון, les filles de Tzion. Ça veut dire qu'Akadosh Baruch Hu, il a nettoyé les fautes que les filles ont fait à Tzion, c'est au temps de la destruction. Kshaya Khurban Abayt. Donc c'est qui va le faire? C'est Katoubé Shaya. עכשיו, יש עוד פסוק ביחזקאל, כן כתיב ביחזקאל, וזרקתי עליכם מים טהורים וטהרתם. Un autre pasuk dans Yechezkel, je vous envoie de l'eau, vous allez vous purifier. Donc c'est qui nettoie la faute, c'est Akadosh Baruch Hu. והיינו עובר על פשע. C'est ça le troisième, עובר על פשע. שולח מימי רחיצה ועובר ורוחץ הפשע. אתה compris? מה זה עובר על פשע? הוא מעביר את הפשע, מעביר את החטא, רוחץ את החטא. והנה ממש כדמות זה צריך להיות האדם שלא יאמר וכי אני מתקן מה שפלוני חטא או השחית, לא יאמר כך, שהרי האדם חוטא והקדוש ברוך הוא בעצמו שלא על ידי שליח מתקן מעוותו ורוחץ צואת עוונו. מכאן ומכאן יתבייש האדם לשוב לחטוא, שהרי המלך בעצמו רוחץ לכלוך בגדיו. C'est-à-dire que qu'est-ce que tu vas prendre de là? Mata l'omed bipo. Kadosh Baruch Mishu chata kenegdecha, gamata tirhatz. Gamata tenake ta avon akavana al takpid. Tenake. Mais quelqu'un il a fauté contre toi, nettoie. C'est-à-dire ne sois pas makpid, ne tiens pas rancune. Il a fauté, tu nettoies tout. Comme Kadosh Baruch il nettoie tes fautes, jusqu'à ce que tu fasses tchouva et jusqu'à ce que tu as honte. Tu dis quoi? Moi je faute, il nettoie mes fautes, alors je vais faire tchouva. Jusqu'à ce que tu fasses ça. זאת אומרת, אדם יגיד, מה, אני חוטא, הקדוש ברוך הוא מנקה לי את העבירות. עד שהאדם יעשה תשובה, jusqu'à que l'homme il fait תשובה. טוב, בעזרת השם, הנה אנחנו עשינו, on a fait 3 midot. אז בעזרת השם, on continue la prochaine fois. On est arrivé בעזרת השם dans la 4e, on continue. La prochaine fois, לשארית נחלתו. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.